Bismillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'du fa inna khairal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Al-ayat wallahu a'lam bishawab. Al-Quran surat Luqman ayat ke-17. Hadirin ahli bahasan rahimani wa rahimakumullah. Masih lanjutan pembahasan tinabab an-nawaqidul iman, nawaqidut tauhid wal iman wa ma yunafi kamalahu, tentang pabatalan-pabatalan dina hadosan perkara mata kabatalkeun kana tauhid siaran keimanan, wa ma yunafi kamalahu sareng perkara anu mata nganafikeun kana kasampurnaan tauhid siaran iman. Bagian katiluna yakni asyirku. Bagian katilu adalah asyirku, kesyirikan, termasuk karena perkara mata ngabatalkeun karena tauhid siaran keimanan. Pertama adalah ta'rifuhu, mengenai ta'rif atau nabi definisi syirik. Syirik adalah perbuatan adapun orang atau nabi pelakunya disebut musyrik. Tebetan sapertos kufur adalah perbuatan adapun pelakunya adalah kafir. Sami sareng nifaq adalah perbuatan adapun orang yang berbuat atau nabi pelakunya disebut munafik. Tadi adalah syirik, yang mana pelakunya disebut musyrik. Asyirku huwa sarfu syai'in min anwa'il ibadah li ghairillah. Syirik adalah sarfu syai'in min anwa'il ibadah. Nasarukeun atanapi mentakeun hiji perkara min anwa'il ibadah tina macam jenis ibadah li ghairillah kasalian ti Allah, mempersembahkan satu macam daripada ibadah kepada selain Allah, itu adalah syirik. Al-musawatul makhluk bil khaliq subhanahu wa ta'ala. Atanapi syirik teh adalah musawatul makhluk bil khaliq, mempersamakan makhluk dengan al-khaliq, mempersamakan makhluk dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Eta mengenai definisi daripada syirik. Jantan syirik adalah mempersembahkan salah satu dari berbagai macam ibadah kepada selain Allah, atau mempersamakan makhluk dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Eta dimaksud syirik di dia yakni lawan daripada tauhid, anu mana pelakunya disebut musyrik. Selanjutnya limana nadusu syirka, mengapa kita belajar tentang syirik? Yadusu syirka wa nata'arrafu alaihi li'iddati asbabin. Kita belajar tentang syirik wa nata'arrafu alaihi, dan kita mengenal tentang syirik li'iddati asbabin karena beberapa sebab. Min hadi antaranya, pertama anna syirka wa a'dhamu dzanbin yaqau minal insan wa sababu lil khuludi finnar. Pertama-tama
syirik wa a'dhamu dzambin adalah dosa besar yaqau minal insan, dosa besar yang mana manusia bisa terjerumus ke dalam dosa tersebut. Wa sababul khulud, syirik termasuk sebab dosa yang membuat al-khulud finnar, abadi pelakuna aya di neraka. Tadi antawi sebab kita harus belajar tentang syirik, juga mengenal syirik maksudnya supaya tidak terjerumus ke dalam kesyirikan gitu. Seperti saat dicarioskeun Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu, saurandina sahabat Hudzaifah kana nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair. Bukti cenah jelema-jelema bertanya ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair, tentang kebaikan. Wa kuntu as'aluhu anis syarri makhafatan an yudrikani. Sedangkan aku bertanya kepada beliau, kepada Nabi SAW, anis syarri, sebaliknya kurimah Rasulullah SAW tentang keburukan. Maksudnya makhafatan yudrikani, karena aku khawatir kalau aku bisa terjerumus ke dalam keburukan tersebut. Hudzaifah bin Yaman bin hadis Bukhari dan Muslim. Sehingga seluruh penyair Arab Abu Faras Al-Hamdani anjeunna menyatakan arabtu syarra la lisarri walakin litawaqihi. Aku mengenal keburukan la lisarri, bukan untuk berbuat keburukan, walakin litawaqihi, tetapi mengenal keburukan supaya aku bisa menjaga diri jangan sampai terjerumus ke dalam keburukan tersebut. Wa man lam ya'rif syarra waqa'a fihi. Barang siapa orang yang tidak tahu masalah keburukan, barang siapa orang yang tidak tahu tentang keburukan, waqa'a fihi, maka dikhawatirkan orang tersebut akan terjerumus ke dalam keburukan tersebut. Tadi salah alasan mengapa kita harus mengetahui dan mengenal tentang syirik, karena beberapa sebab. Pertama, bahwa syirik merupakan dosa terbesar yang terjadi pada manusia, juga dosa syirik sebagai penyebab seseorang pelaku dosa tersebut bisa abadi aya di neraka. Kaduana anna tauhidah wa haqqullahi ta'ala al-wajib lahu. Tauhid adalah hak Allah Ta'ala al-wajib lahu, yang wajib bagi si insan untuk mentauhidkan Allah. Walihada kana syirku azlamu dzulma. Oleh karena itu maka terbukti syirik adalah azlamu dzulma, kedoliman yang paling besar. Sesuai saran dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat Luqman, ngahikayatkeun pernyataan Luqman tatkala mewasiati anakna putrana, inna syirka adzulmun adzim, sesungguhnya syirik adalah kedoliman yang terbesar. Teu aya kedoliman anu pangpadana ibaratnya adalah syirik yang mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Tauhid merupakan hak Allah, kewajiban si insan harus mentauhidkan Allah. Oleh karena itu orang yang berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala telah melakukan kedoliman yang besar. Katiluna min ajli anahdirahu wa natajannabahu wa nakhafu minhu. Kita belajar tentang syirik min ajli anahdirahu, supaya kita bisa menghindari kesyirikan tersebut, wa natajannabahu wa nakhafu minhu, sareng menjauhi mikarepan karena kesyirikan. Belajar kesyirikan supaya orang bisa menjauhi, supaya orang berhati-hati bisa terjerumus karena kesyirikan. Menjauhi mikarepan karena dosa syirik. Ulah sampaikan terjerumus karena dosa syirik, sebagaimana dawuhan Allah Subhanahu wa taala dan dalam rangka menghikayatkan Luqman, wa idz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la dzulmun adzim. Luqman ayat 13. Wa idz qala Luqman li ibnihi, dan ingatlah tatkala Luqman berkata kepada anaknya, wa huwa ya'iduhu, dan
ya bunayya wahai anakku la tusyrik billah, janganlah kau berbuat syirik kepada Allah, janganlah kau mempersekutukan Allah. Inna syirka la dzulmun adzim, sesungguhnya syirik adalah dolim, kedoliman yang terbesar. Surat Luqman ayat ke-17. Ternyata yang tawis alasan mengapa kita belajar tentang syirik, mengingat menimbang bahaya dosa syirik, bahaya di dunia dan di akhirat. Oke, dina hartosan sesuai saran pernyataan Hudzaifah bin Yaman dina hartosan bahwa dina bertanya ke Rasulullah tentang keburukan, di antara keburukan yang terburuk adalah syirik. Maksudnya supaya orang terhindar dina keburukan tersebut. Selanjutnya sabab buku syirki, penyebab terjerumus seseorang karena kesyirikan. Sabab buku syirki fi bani Adam umuman wal guru fis shalihin. Faktor penyebab terjerumusnya seseorang karena kesyirikan fi bani Adam, di kalangan bani Adam, yakni di kalangan jelema umuman secara umumnya, huwal wudu fis shalihin, adalah berlebih-lebihan terhadap orang soleh, lelebihan terhadap orang soleh atau nabi kultus terhadap orang soleh. Itulah penyebab terjerumus nasyirikan karena kesyirikan, karena lelebihan sikap lelebihan terhadap para solihin. Ya, sebagaimana dawuhan Allah Subhanahu wa taala, wa qalu la tadarunna alihatakum wa la tadarunna wadda wa la suwa'a wa la yaghus wa ya'uqa wa nasra. Al-Quran surat Nuh ayat ke-23. Wa qalu la tadarunna alihatakum, jeung setan-setan nyarita la tadarunna alihatakum, la tadarunna alihatakum, aranjeun ulah rek antep ka ilah-ilah aranjeun. Wala tadarunna waddan wala suwa'an, jeung aranjeun ulah rek antep ka wad. Wala suwa'an jeung ka suwa, wala yagus jeung ka yagus, wa ya'uqa wan nasra ka ya'uqa oge ka nasr, ulah diantep baik itu gitu. Dina hartosan syaitan membuat bisikan-bisikan terhadap kaum Nabi Nuh alaihi salam. Karena asal mula terjadi kesyirikan adalah dimulainya di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Di zaman Nabi Adam, di zaman Nabi Nuh kan itu sampai Nabi Adam gitu. Manusia semuanya di atas tauhid gitu. Entah dimulai di zaman Nabi Nuh alaihi salam sehingga Allah ditimpaan azab dan dikerung gitu nya salamet dengan Quran mengikuti Nabi Nuh ayatna bahteran ayatna perahu Nabi Nuh alaihi salam gitu nya sadaya di kereng ku banjir sebab di antawisna mulai terjadi kesyirikan adalah di zaman Nabi Nuh alaihi salam, sehingga para ulama berbeda pendapat mengenai Nabi Nuh alaihi salam. Sebesar bahwa Rasul dimulai di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Adam adalah sebagai Nabi. Sebesar Nabi Adam sebagai Abul Bashar, manusia pertama, bapakna manusia pertama. Agar berpendapat bahwa Nabi dan Rasul dimulai di zaman Nabi Adam. Sebab terjadinya kesyirikan, mulai naya kesyirikan di zaman Nabi Nuh alaihissalam, sehingga para ulama yang berpendapat bahwa Rasul pertama dimulai di Nabi Nuh alaihissalam. Sehingga di surat Nuh ayat 23, janganlah engkau membiarkan ilah-ilah aranjeun yakni wan suwa yagus nyauk jeung nasr, anu mana bahwa eta nami wan suwa yagus jeung nasr teh adalah orang salih anu aya di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Anu dina ceritana dina tafsirna setelah beliau ahli ibadah eta wan suwa yagus jeung nasr teh kusabab tertarik ku ibadahna, getolna ibadah, sehingga setelah wafat dibuatlah patung-patung
patung Wat Suwa Yagus Yaum Sinaran Nasr anu mana ku generasi pematung zaman harita teu maksud rek disembah-sembah gitu. Hanya sebatas monumen peringatan, sehingga dengan maksud itikad baik begitu rek ngareret kana patung Wat atau Nabi Suwa Yaum Yagus Sinaran Nasr teh langsung membangkitkan semangat ibadah gitu. Kumargi aran jana semasa itu tolak ibadah begitu maksud pematung asalnya gitu. Rek kana patung teh langsung timbul motivasi semangat ibadah. Tapi anu akhirnya gitu habislah generasi pematung. Akhirnya setan memberikan bisikan la tadaruna alihatakum dirinya ulah rekan tepuan suaya Yagus Nasr akhirnya mah bidah maranehna jadi disembah-sembah dina praktek disembah-sembahna jadi henteu lamun ibadah teh henteu langsung ka Allah dina aya kahoyong teh henteu langsung nyumunkeun atanapi berdoa ka Allah tapi sok datang heula ka patung Wat Suwa Yaum Yagus Nasr tuluy ngarekes gitu dina hartosan berdoa ka Allah melalui perantaraan arwah anu ngancik dina patung-patung tersebut gitu. Titip pesan ke arwah Wat Suwa Yaum Yagus Nasr yang semasa hidupnya dikenal sebagai orang saleh. Tak menjadikan perantaraan seperti itu adalah termasuk bagian dina perbuatan syirik. Sebab dari surah Allah Subhanahu wa taala mah daya perantara seperti itu tapi berdoa langsung ke Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni astajib lakum. Dawuhan Allah Subhanahu wa taala ud'uni astajib lakum aranjeun kabeh kudu ngadaroa ka kaula astajib lakum. Niscaya aku akan perkenankan doa kalian. Astajib lakum pasti bakal diijabah. Justru perantara seperti itu berbeda seperti kaum Nabi Nuh alaihissalam anu geus berbuat syirik melalui patung Wat Suwa Yaum Yagus Sinaran Nasr. Min hadza yaqtadihu anna min akhtaril umur ala tauhid al-ghulu bi syarri salihin. Saur penyusun min hadza kumargi itu yang tadi jelas anna min akhtaril umur ala tauhid saestuna di antawis perkara anu mengkhawatirkan anu membahayakan karena tauhid adalah al-ghulu fi salihin al-pisah salihin leuwihkeun sikap ngaleuwih-leuwihkeun bisa salihin terhadap seseorang saleh leuwihkeun sehingga orang-orang saleh tersebut dipersamakan sama Allah Subhanahu wa taala dalam hal rububiyah misalnya dalam hal pengaturan alam semesta bisa memberikan manfaat ataupun menolak madarat gitu sehingga aya segi tawakal kadinya tawakal orang saleh yang sudah mati itu arwah orang saleh sehingga teu berdoa langsung ke Allah tapi aya kahoyong teh datang gelan ka kuburan orang saleh seperti halnya kaum Nabi Nuh datang gelan ka patung Wat Suwa Yaum Yagus Sinaran Nasr. Kita bertentangan sareng kemuliaan tauhid anu sakedarna langsung berdoa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tadi antawis hal anu kedah berhati-hati adalah penyebab terjerumusna kana kesyirikan adalah al-ghulu bis salihin. Ta'dimul qubur wal ghulu bis salihin, ta'dim mengagung-agungkan kuburan wal ghulu bis salihin dan kultus terhadap orang saleh berlebih-lebihan. Itu penyebab terjerumus karena kesyirikan sehingga di samping ibadah Allah beribadah kepada selain Allah secara tidak terasa mempersamakan makhluk dengan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya hal yaqam syirku fi hadhil ummah, apakah kesyirikan akan terjadi di hadhil ummah di umat ini? Bisa terjadi perbuatan syirik di umat ini yakni umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi adalah umat Nabi Nuh dicarios dari surat Nuh ayat 23 la tadaruna alihatakum wa la tadaruna wadda wa suwa wa yaghus wa nasr. Ya, mengenai kaum Nabi Nuh
sehingga timbul pertanyaan apakah bisa terjadi kesyirikan di umat ini, di umat Nabi SAW. La syakka annahu waqa'a bil fi'li fi hadhil ummah anwa'un minasyirki. Tidak diragukan lagi annahu waqa'a, saya setuna waqa'a parantos terjadi bil fi'li secara praktek fi hadhil ummah, di umat ini anwa'un minasyirki, berbagai macam bentuk kesyirikan minha di antawisna ma waqa'a mundu qurunin, parantos terjadi untuk turun sejak beberapa abad yang lalu, wa masalah mewujudan, dan senantiasa mewujud eksis ada kesyirikan mislu contohnya al-isyraku bis-shalihin adalah al-isyraku bis-shalihin, mempersekutukan Allah dengan arwah orang saleh, wa sarful ibadah lahum, mempersembahkan ibadah lahum terhadap orang salih, wa nazaru lahum, dan bernazar terhadap orang salih, wal wuqufu inda kuburihim, oge i'tikaf inda kuburihim, di kuburan-kuburan orang salih. I'tikaf anu mana i'tikaf adalah syariat, adalah di masjid, itu dilakukan di kuburan orang salih. Wa du'ahum min dunillah, oke, ngadua terhadap orang salih, berdoa kepada orang salih, min dunillah, bukan berdoa kepada Allah. Ternyata parantos terjadi secara berabad-abad untuk gurun sejak beberapa abad yang lalu. Wa qad sabata 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam al-khabar bi anna syirka yaqau fi hadhil ummah. Sungguh parantos tetap di Nabi sallallahu al-khabar, sebuah hadis, beberapa hadis di anna syirka yaqau fi hadhil ummah, karena yang saya sunnah kasyirikan yaqau fi hadhil ummah akan terjadi di umat ini, yakni umat Nabi sallallahu fi al-hatta fi awdahi suwarihi, sehingga dina gambaran anu lebih jelas. Wahya ibadatul asnam, yaitu menyembah berhala. Faqad warada anhu sallallahu alaihi wasallam qauluhu, sungguh para tasumbing di Nabi sallallahu, sabda Nabi sallallahu, la tahum sa'ah hatta talhaqu qabail min ummati bil musyrikin wa hatta ya'budul awsan. Al-hadis seterusnya. Bidau Nabi la tahum sa'ah, tidak akan terjadi kiamat hatta talhaqu qabail min ummati, sehingga berjumpa beberapa kabilah di kalangan umatku bil musyrikin, dengan orang-orang musyrik, wa hatta ya'budu al-awsan, dan sehingga mereka menyembah berhala. Mau terjadi senantiasa sehingga beberapa kabilah di kalangan umatku akan menemui orang musyrikin, kemudian mereka bersama-sama menyembah berhala. Ternyata mengenai dikhawatirkan terjadi kesyirikan di umat Nabi SAW, sekalipun di umat Nabi Nuh alaihissalam. Dan seluruh Nabi mau terjadi kiamat sehingga beberapa kabilah di antara umatku akan menemui orang-orang musyrikin, wa hatta ya'budul awsan, mau terjadi kiamat sehingga mereka beribadah menyembah berhala. Akhrajahu Tirmidzi, hadis riwayat At-Tirmidzi. Selanjutnya anwa syirki, mengenai macam-macam syirik. Yun qasam asyirku ila nawaini akbar wa asghar, bahwa syirik terbagi dua. Pertama akbar wa asghar. Pertama adalah syirik besar, sedangkan kedua adalah syirik kecil. Syirik terbagi dua macam, syirik akbar atau syirik besar, syirik asghar atau syirik kecil. Sami saran kufur lagi, kufur akbar, kufur asghar, nifaq oke, nifaq akbar, nifaq asghar. Nah syirik oke, syirik akbar, syirik asghar. Pertama syirkul akbar, syirik akbar maknahu, pengertian syirik akbar, sarfu syai'in minal ibadah li ghairillah. Syirik besar adalah sarfu syai'in minal ibadah li ghairillah, mempersembahkan salah satu ibadah li ghairillah kasalian ti Allah. Ditasawurkeun, dipetakeun eta ibadah teh tina satu macam anu
termasuk kategori ibadah kasalian di Allah dipersembahkeun teh sanes ka Allah itu adalah syirik. Syirikna termasuk kategori syirik akbar. Contohnya kal khauf min ghairillah seperti sieun ku salian ti Allah. Sieun ku salian ti Allah memerlukan penjelasan deui maka sieun itu sendiri terbagi dua, aya khauf anu termasuk ibadah, aya khauf anu termasuk tabiiyah, tabiat naluri jelema gitu. Tah mah khauf anu termasuk kategori ibadah kalah dipersembahkeun ka salian ti Allah. Sebab aya khauf anu termasuk ibadah, aya khauf anu henteu termasuk ibadah tapi termasukna tabiat gitu. Semacam syirik kemau kana khauf sifatna tabii. Wal i'tiqad anahu malikun li nafsi. Jeung sebuah patekadan matak sieun timbul sieun ku salian ti Allah teh sabab aya sebuah i'tiqad anahu malikun li nafsi. Saestuna sosok eta teh malikun li nafsi wa dhar. Karena memiliki manfaat, bisa mere manfaat, bisa nolak jeung mere madarat gitu. Aya bisa mere manfaat, aya bisa mere madarat, nolak madarat secara hakikatan ya di Allah. Sehingga timbul sieun gitu karena eta khauf termasuk kategori ibadah. Sebab disambina sieunna didasari dengan dibarengan ku pengagungan. Da boga anggapan mata sieun teh bahwa manehna bisa memberikan manfaat, bisa memberikan madarat atau bisa baliknya bisa nolak kamandaratan gitu. Eta teh syirikna syirik akbar dina akidahna seperti itu. Wa mahabbatihi ka mahabbatillahi ta'ala. Oke, mencintainya seperti mencintai Allah Subhanahu wa taala. Syirik dina mahabbah, ari mahabbah teh bagian dina ibadah batin gitu. Anu mana mahabbah tersebut kedah dipersembahkeun ka Allah. Sok sanaos mahabbah sareng khauf sami kabagi dua, aya mahabbah anu termasuk kategori ibadah, aya mahabbah cinta anu teu termasuk kategori ibadah tapi termasukna kana tabiat atau naluri gitu. Ka mahabbatillahi ta'ala itu beda seperti mencintai Allah taala. Eta syirik akbar gitu. Sieun salian ti Allah taala tapi mencintai salian ti Allah Subhanahu wa taala. Anu mana tadi oke sesuai sareng urang pada dijelaskeun kumaha khauf tabii, kumaha khauf ibadah, kumaha mahabbah tabii tabiat, anu kumaha mahabbah termasuk kana kategori ibadah. Wajib hulahu termasuk syirik akbar, wajib hulahu menyembelih binatang gitu, berkorban untuk selain Allah gitu. Berkorban untuk selain Allah sok sanajan kurbana nu dikorbankeun teh adalah laleuh gitu dina hadis gitu. Tapi tujuan pengorbanan tersebut adalah ditujukan ke dalam rangka persembahan kasalian ti Allah gitu. Menyembelih binatang ditujukan ke nolak madarat atau nabi ngalap manfaat ti sosok eta. Sabab sosok eta teh gitu, bisa mere manfaat, bisa nolak madarat, bisa mere madarat sehingga mereka melakukan persembahan gitu. Persembahan menyembelih hewan kurban. Sok sanaos dina hadis muttafaq alaih dikorban binatang adalah seekor lalat, tapi maksudnya lighairilah itu adalah syirik akbar. Wa ta'dzimu ka ta'dzimillah. Oke, ngagungkeun salian ti Allah ka ta'dzimillah teu beda seperti ngagungkeun Allah. Ta'dim. Ta'dimna berlebih-lebihan gitu. Pengagunganna teu beda seperti mengagungkan Allah. Lamun dina praktek seperti sujud kasalian ti Allah itu syirik akbar dalam rangka ngagungkeun gitu. Biasana ditandai ruku jeung sujud dalam rangka mengagungkan Allah. Ieu mah kalah makhluk saking hormatna saking ta'dimna sehingga kadeprak ruku atau sujud itu perbuatan syirikna syirik akbar. Sebab dimaksudkeun mungkin mengagungkan. Au du'ai ghairillah fa Allah. Atau Nabi contoh syirik akbar berdoa kepada selain Allah di samping ke Allah. Artinya ke Allah wasok berdoa ke salian di Allah wasok gitu ya. Mentah-mentah yang
diselametkeun tina siksa neraka, hoyong dilebetkeun ka surga, memohon surga, hoyong dipasihan hidayah, memohon kesembuhan, memohon kekayaan ka Allah osok sabada salat gitu. Kasalian ti Allah ge osok kadoa teh ka jin, ka malaikat terhadap arwah-arwah orang solihin, memohon kekayaan, memohon kesembuhan penyakit kan eta hak rububiyah Allah Subhanahu wa taala, min khasaisir rububiyah. Anu bisa ngabungharkeun, anu bisa nyageurkeun, anu bisa nyalametkeun tina azab neraka, anu bisa ngasupkeun ka surga hanya kewenangan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga berdoa teh kedah ka Allah unggul ya direjengkeun di samping ka Allah teh kasalian ti Allah. Ta teh salah satu contoh perbuatan syirik, kategorina syirik akbar. Al-ta'atihi kata'atillah, atau Nabi mentaati makhluk muku maha wae kata'atillah, teu beda seperti mentaati Allah taala. Ketaatan ka makhluk seperti ketaatan ka Allah taala. Ari taat ka Rasul mah teu biasa dibedakeun. Taat ka Rasul berarti taat ka Allah eta mah. Man ata'ani faqad ata'a Allah berarti. Wa man asani faqad asallah. Sing saha jalma taat ka kaula berarti taat ka Allah mah Nabi Muhammad gitu. Wa man asani faqad asallah. Sing saha jalma ngabantah ka kaula sarua jeung ngabantah ka Allah. Sabab aya Rasulullah SAW anu membawa syariat. Sebab Rasulullah SAW Allah sendiri di Al-Quran, wa may yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah Nabi Muhammad SAW berbicara keluar tina tuntutan hawa nafsu karena kepentingan pribadi, karena interest pribadi di ayat, melainkan yang diucapkan oleh Nabi SAW adalah semata-mata adalah wahyu gitu. Sehingga ketaatan ka Allah jeung ka Rasulullah sifatna mutlak. Ieu mah ketaatan ka makhluk sejen gitu, seperti beda seperti ketaatan ka Allah sehingga bersifat mutlak. Dina Al-Quran atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Aranjeun kudu taat ka Allah, aranjeun kudu taat ka Rasul wa ulil amri minkum. Jeung kudu taat ka ulil amri, taat ka penguasa, ka pemerintah. Dina Al-Quran ari taat ka Allah jeung ka Rasul mah nganggo lafaz atiullah wa atiur rasul. Eta teh janten isyarat bahwa taat ka Allah jeung ka Rasul sifatna mutlak. Kedah sami'na wa ata'na. Karena Al-Qur'an sareng hadis sahih kedah sami'na wa ata'na bersifat mutlak gitu. Adapun taat ka ulil amri ataupun ka makhluk anu sanes eta mah sifatna relatif gitu. Mentaati ulil amri selama henteu marentahkeun maksiat gitu. Selama henteu marentahkeun maksiat, henteu bersifat mutlak gitu. Mentaati makhluk anu sanes mah henteu bersifat mutlak, tapi selama henteu marentahkeun kana maksiat. Qaidahna la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Teu aya kataatan ka makhluk naon wae fi maksiatil khaliq dalam rangka maksiat ka Allah gitu. Lamun ditah maksiat mah kudu ditolak, ulah ditaati. Eta kataatan ka makhluk seperti kataatan ka Allah adalah syirik, sehingga betul-betul mutlak gitu. Ditah maksiat tapi ditaati. Al-qasdi ghairillah bi aslil amal. Termasuk syirik akbar ngamaksud kasalian ti Allah ku pokokna amal gitu. Ku pokokna amal lain ucapan amal, ku pokokna amal, ku niatna eta amal dimaksudkeun kasalian ti Allah. Misalna amal salat gitu. Ieu mah salat teh dalam rangka menghormati mbah bulan gitu. Ku sabab takdim, ku sabab hayang ridho ti mbah bulan sehingga mereka ngalakukeun ketaatan puasa misalnya, melakukan bernadar, melakukan sholat gitu. Tah sehingga dina niatna dina asalna eta sholat ge lain ka Allah tapi kasalian ti Allah, itu adalah syirik akbar. Nah maksud ku asalna amal kasalian ti Allah eta termasuk syirik besar. Sajana wa huwal ladzi la yaghfirullahu ta'ala abadan, anu mana priyogi diuninga bahwa syirik akbar, syirik besar namanya teh la yaghfirullah
ta'ala abadan anu moal dihampura ku Allah selamanya. Kama qala ta'ala sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, innahu may yusyrik billah faqad haramallahu 'alaihi al-jannah wa ma'wahu nar. Al-Maidah ayat 72. Saestuna man yusyrik billah sing sadar anu berbuat syirik mensekutukan Allah dalam kategori syirik akbar, syirik besar, faqad haramallahu 'alaihi al-jannah, sungguh Allah mengharamkan baginya surga, wa ma'wahu nar, dan tempat kembali adalah neraka. Tempat pambalikan adalah neraka. Sehingga di Al-Qur'an Allah menyatakan innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Saya sebenarnya di Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 48, saya sebenarnya Allah mengampura karena dosa syirik, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, jeung Allah bakal mengampura karena dosa selain syirik liman yasha, pikeun jalma anu dikehendaki ku Allah Subhanahu wa taala. Maksudna jalmi anu mati di atas kesyirikan gitu. Untuk kabul tobat tapi matina di atas akidah keyakinan anu syirik gitu. Sehingga matina di atas tauhid dan iman tapi di atas kesyirikan gitu. Masih kepercayaan di atas kepercayaan ketika kabul tobat gitu. Ternyata layak firu an yusyraka bihi gitu. Tapi sebaliknya wayak firu maduna dzalika liman yasha, jeung Allah bakal ngampura karena dosa selain syirik pikeun jalma dikehendaki gitu. Tak ada pun dosa selain syirik, seseorang anu mati membawa dosa selain syirik eta mah tahta masyiatillah, di bawah kehendak Allah, biasa wae ku Allah dihapunten secara cuma-cuma gitu. Dina hartosan dihapunten ku Allah itu adalah merupakan hak Allah Subhanahu wa taala, sehingga deukeut fungsi dibalipungkeun kana neraka gitu. Sebab dosa lain dosa syirik gitu. Maut nyata dosa selain syirik. Apa nabi biasa wae maksudna dihampura teh setelah diseseuheula di neraka akhirna dilebetkeun ka surga. Kusabab matina teu mawa dosa syirik tapi matina di atas tauhid gitu nya. Eta syirik akbar, bahayana syirik akbar maka menyebabkan pelakuna abadi di neraka sebab Allah mengampura karena dosa syirik. Adapun hari bertobat mah gitu, sebelum manusia syirik nanti syirik akbar tuluy bertobat gitu. Kalau bertobatna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala eta mah benten deui gitu. Ari bertobat aya maksudna seseorang anu bertobat yakni matina di atas kesyirikan moal dihampura. Sebab dari jalan bertobat mah dina hartosan tiasa bersih, dina dasarna kan tenang tobat dan nasuha tobat dari tapi ku Allah Subhanahu wa taala. Kaduana asyirkul asghar, syirik kecil. Wa huwa duna syirkil akbar. Syirik kecil adalah selain syirik akbar. Karya wa nahbihi seperti riya wa nahbihi sinaran samacamna. Riya gitu. Riya kekapanan beribadah, kalau beribadah gitu, tapi lain dina asalna ibadah kan. Ari maksud niatna salat mah tadi ge ka Allah, tapi di tengah-tengah salat muncul riya. Aya sisi penilaian makhluk gitu, aya keuleuh jalan. Itu adalah syirik. Syirik nanti syirik asghar gitu. Syirik kecil wa huwa syirkun la yakhruju minal millah. Riya adalah syirik la yakhruju minal millah tapi teu mata kaluarkeun pelakuna tina agama. Lakinnahu yanqusu tauhid, tetapi riya tersebut mengurangi karena kesempurnaan tauhid. Wa huwa wasilatun ila syirkil akbar. Dan riya syirik kecil termasuk wasilah anu bakal jadi cukang lantaran sarana anu biasa nyampekeun kana syirik akbar. Wa dzalika mislu duhulir riya alal ibadah. Jeung hal tersebut contoh seperti asupna riya dina ibadah. Awal khalaf bigairillah, apa nabi bersumpah dengan nama selain Allah, min ghairi ta'dimin lahu, maksud ngagungkeun tapi bersumpah dengan nama Allah, bersumpah teh demi Allah, dia bersumpah dengan nama selain Allah tapi henteu ari maksud ngagungkeun maka syirik asghar termasukna. Syirik asghar teh dosa besar. Ai syirik asghar, syirik kecil teh
nya kecil tapi syirik sehingga masuk karena dosa besar. Al-ta'liqut tamaim atanapi ngagantungkeun jimat gitu eta syirik asghar. Ngagawi mamawa jimat gitu jimat ngapung dan lain sebagainya. Eta teh syirik kecil. Lamun beranggapan kieu syirik asghar teh gitu. Lamun beranggapan bahwa anu ngabulna mah Allah ieu mah hanya sebatas syariat gitu. Hanya sebatas cukang lantaran, hanya sebatas sebab gitu. Mamawa kulit maung ieu gitu, kulit maung dijieun jimat. Tah maksudna mah gitu anu nulungan teh Allah, lain kulit maung ieu tapi sebagai sebab gitu. Tangan hanya kal sebabna sebab anu goer syar'i jeung goer akli gitu. Sebabna teh goer syar'i anu teu disyariatkeun oleh goer akli teu asup akal gitu. Hayang beunghar, hayang laris dagang membawa jimat kulit maung gitu. Tapi dengan maksud bahwa Allah yang beunghar beunghnya sebatas sebab unggul tah kitu teh syirik asghar gitu. Syirik kecil. Lamun beranggapan bahwa anu memberikan pertolongan benda itu langsung nah eta mah syirik akbar gitu. Mamawa hiji benda itu batu ali misalnya beranggapan bahwa batu ali eta anu nulungan teh gitu. Lain Allah eta mah syirik akbar berikan terturun kadinya gitu. Karena batu ali jimat batu ali teh eta mah syirik akbar gitu. Syirik kecil satenan lamun hanya sebatas sebab unggul anu memberikan pertolongan ma Allah. Nah tadi ge kacabat sebab nanti karena sebab anu goer syar'i jeung goer akli gitu. Sebab anu teu disyariatkeun Allah dina Al-Qur'an sareng hadis kudu ngalakukan sebab kitu. Oke sebabna sebab anu goer arti anu teu biasa goer akli teu logis termasuk akal. Maka termasuk kana kategori syirik kecil gitu. Seperti syariah sidaran musalis. Selanjutnya al-asarus sayyah disyirki alal fardi wal mustami kasiratun minha dampak negatif tina perbuatan syirik terhadap individu ataupun kelompok masyarakat kasiratun adalah banyak minha di antawisna dampak negatif tina dosa syirik. Pertama ibadah nas ba'dhum ba'dhan min dunillah bakal terjadi penghambaan manusia ka jalema deui ibadah kajalema ibadah na makhluk ka makhluk min dunillah yakni kasalian ti Allah teh dampak negatifna tina dosa tina perbuatan syirik teh bakal terjadina penghambaan makhluk ka makhluk penghambaan manusia ka manusia deui lain ka Allah. Rupina para manusia sadaya